Everyone, welcome back to Chatting Thok Naath or Nuer. Today we are going to learn these present tense sentences using he, she, and it with is, does, and has. Okay, do not forget this one. He, it, he, she, it with is, does, and has. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ dhɔl nyal kɛnɛ mi ca ŋäc kɛ ɛ, kɛ tëë, kɛ la, kɛ jɛn tëë. Tekɛn kɛ dɛɛk, when we are speaking English or when we are making a sentence, a present sentence, using he, she, it with is, does, and has. Okay. Tekɛn kɛ cäŋ ti go̱o̱l ti naŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn a kɔn in go̱o̱r ni ɣöö bä nyuak kɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. If you are new to this channel, I would like you to subscribe or follow my YouTube channel or my Facebook page. We are going to talk about is first, okay? Using is. Is in Thok Naath ɛ. Okay? Number one, he is very tall. He is very tall. He is very tall. Jɛn bärɛ ɛlɔ̱ŋ. He is very tall. Jɛn bärɛ ɛlɔ̱ŋ. He is very tall. Jɛn bärɛ ɛlɔ̱ŋ. He mean dhol or wut. We are going to talk about he, she, it later on this topic. But first, let's simply translate what is written in English, and we are going to translate it into Thok Naath. He is very tall. Jɛn bärɛ ɛlɔ̱ŋ. Tall, bärɛ, ɛlɔ̱ŋ mean very. He is very tall. Jɛn bärɛ ɛlɔ̱ŋ. She is a teacher. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Who is a teacher? Ɛŋa? Ciek ɛmɔ. Nyamɔ. She's a teacher. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. She's a teacher. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Nyamɔ ɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Okay. It is a sunny day. Ɛ cäŋ ca̱ŋ. Jɛn ɛ cäŋ ca̱ŋ. Sunny, ɛ cäŋ mi ci lɛp. Day, ɛ cäŋ. Jɛn ɛ cäŋ ca̱ŋ. It is a sunny day. Using does. Does. We talk about using is. Now here we're going to talk about does. Does mean la. La. Remember it. La. Is is ɛ. Using does or does mean la. Lotdɛ ni la kɛ Thok Naath. La. Okay, wanɛ kä do̱p rieni ti̱ti̱. He does his homework every evening. Jɛn la lat cieŋ ɛ lätdɛ kɛ thok thiaŋ ni ciaŋ. Thok thiaŋ mean evening. Ni ciaŋ means every. He does his homework every evening. Jɛn la lat cieŋ ɛ lätdɛ kɛ thok thiaŋ ni ciaŋ. Jɛn la lat cieŋ ɛ lätdɛ kɛ thok thiaŋ ni ciaŋ. He does his homework every evening. Jɛn la lat cieŋ ɛ lätdɛ kɛ thok thiaŋ ni ciaŋ. Number 5. She does run in the morning. She does run in the morning. Jɛn la wurɛ kɛ run waŋ in Thok Naath. Jɛn la wurɛ kɛ run waŋ. You can also say jɛn la riŋɛ kɛ run waŋ. She, jɛn, does, la, run, wurɛ, in the morning, kɛ run waŋ. Jɛn la wurɛ kɛ run waŋ, or jɛn la riŋɛ kɛ run waŋ in Thok Naath. She does run in the morning. Jɛn la wurɛ kɛ run waŋ. Number 6, it does not make sense. It does not make sense. Jɛn thilɛ jɛ luɔt. Jɛn thilɛ jɛ luɔt. It does not make sense. Thilɛ jɛ luɔt, not make sense. Sense, luɔt. It does not make sense. Jɛn thilɛ jɛ luɔt. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r luɔt, dɔ̱ŋ mi ca lat mi thil luɔt bi lar ni ɣöö jɛn thilɛ jɛ luɔt. Thilɛ mi luɔtdɛ. It does not make sense. It does not make any sense. Jɛn thilɛ mi luɔtdɛ kiɛ jɛn thilɛ jɛ luɔt. It does not make sense. Mi lat jɛ ni ɣöö thilɛ jɛ luɔt, thilɛ luɔt. It does not make sense. Jɛn thilɛ jɛ luɔt. Using as. We done with does, which is la. Okay. Now we are using as. Using as, tëë. Mi tekɛ raan, tëë. Number 7, he has a new car. Jɛn tëë kɛ thurbil mi jadid. Jɛn tëë kɛ thurbil. He has a car or he has a new car. Jɛn tëë kɛ thurbil. Has mean tëë. He, jɛn. A new car, kɛ thurbil. He has a new car. Jɛn tëë kɛ thurbil mi jadid. Car, thurbil. Has, tëë. He, jɛn. He has a new car. Jɛn tëë kɛ thurbil. Number 8. She has a beautiful smile. She has a beautiful smile. Jɛn tëë kɛ duɔɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. She has a beautiful smile. Jɛn tëë kɛ duɔɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Or you can simply say, jɛn tëë kɛ duɔɔth ti gɔw. Jɛn tëë kɛ duɔɔth ti gɔw. She has a beautiful smile. We are talking about has. Number 9. It has a sharp edge. Sharp edge. It has a sharp edge. It has a sharp edge. Jɛn muth geekɛ. Jɛn muth geekdɛ. Sharp ɛ mi muth muth. Edge ɛ geek duɔ̱ɔ̱rkä, geek. Ce̱tkɛ ŋɔm kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r tekɛ geek mi muthɛ kiɛ ni geek duɔ̱ɔ̱rkä cɔalɛ edge. It has a sharp edge. Jɛn muth geekdɛ. Number 10 to 12, we are going to talk about the meaning of he, she, and it. This is very important. He mean dhol in thok Naath. You can say dhol ɛmɔ, wut ɛmɔ. Okay? That's the meaning of he. He mean dhol. You can say dhol ɛmɔ, wut ɛmɔ. Okay? She indicate that nyal, nyamɔ, ciek ɛmɔ, and so. It is something mi ruac kɛ mi kueckɛ. Dee lar nyamɔ, dhol ɛmɔ, wut ɛmɔ, ciek ɛmɔ, ruacɛ kɛ mi kueckɛ ɛmɛn ciöt jiɛn. When you see he and she and it, know that these are singular pronouns. Singular pronouns. They are things ti ruac kɛ kɛl, ciɛ kɛ rɛw. Mi ruac kɔn kɛ ti cɔal kɛ plural pronouns, jɛn banɛ kulɛ ruac kɛ mi cɔal I, we, you, they, kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn. But gua̱a̱th mi ruac kɔn kɛ mi cɔal kɛ singular pronoun kä present tense. He, she, it ɛ kɛn the main kä jɛn ruac kɔn thi̱n. Bä kuɛn kä kɛɛl kä go̱o̱rä jɛn ɣöö bɛ cop lɔɔcdu gua̱a̱. Ji̱n mi ci kuɛn kiɛ ci rɔɔdu ŋi̱i̱c, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee duɔ̱ɔ̱r dee ri ŋa̱c kɛ jɛ. When you don't practice, there's no way for you to learn something. Practice make you better. If you could practice once a day or twice a day, that will make you learn this. You can learn this both language, English and Thok Naath or Nuer language. So you have to understand the present tense. Ala mi ruac kɛ gua̱a̱th mi thia̱k thia̱k. Ce̱tkɛ is mi ci nɛn ɛŋu lot ɛmɔ. Does ɛŋu lot ɛmɔ. Has ɛŋu lot ɛmɔ. Okay, kɛn tin kɔn nɔŋ. Let's read again. He is very tall. Jɛn bɛrɛ. Nya dhol ɛmɔ bɛrɛ. Let me put it this way, 'cause we already understand how he, she, it work here. He is very tall. He, ɛ nyal, ɛ wut kiɛ dhol, is very tall. Wut ɛmɔ bɛrɛ ɛlɔ̱ŋ. She is a teacher. Nyamɔ ɛ ŋi̱i̱c. It is a Sunday. Ɛn walɛ cäŋ ca̱ŋ. Does. He does his homework every evening. Dhol ɛmɔ la lat cieŋ lätdɛ kɛ thok thiaŋ ni ca̱ŋ. She does run in the morning. Nyamɔ la wurɛ kɛ run waŋ. It does not make sense. Jɛn thilɛ jɛ luɔt. You don't know mi ɛ nyal kiɛ wut kiɛ ciek kiɛ dhol. You just simply say jɛn thilɛ jɛ luɔt, 'cause thilɛ jɛ mi ruacɛ kɛ mi ci ruac mi ca ŋäc. Okay, using has. Has jɛn ɛ mi tekɛ raan. Has mi ca wee jɛn tëëkɛ nɛmɛ, tëëkɛ nɛmɛ, tëëkɛ yaŋ, tëëkɛ dɛl, tëëkɛ ɣɔk, tëëkɛ luaak, tëëkɛ thurbil, tëëkɛ ŋu, nɔmɔ ruacɛ kɛ has, has mi tekɛ raan. You know, he has a new car, jɛn tëëkɛ thurbil. He banɛ jɛ replace with ciöt raan. He ruacɛ kɛ kui̱ nyal kiɛ cɛ, I mean, ruacɛ kɛ kui̱ wutkɛ kiɛ dhol. So don't forget that. He, dhol ɛmɔ tëëkɛ thurbil. Cuɔl tëëkɛ thurbil. Tut tëëkɛ thurbil. Ɛ wee wä nhiam. She has a beautiful smile. Remember, she, let's replace she with the name of a female. Nyaluak tëëkɛ duɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nyayual tëëkɛ duɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Nyapukä tëëkɛ duɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. And so on. Number 9, it has a sharp edge. Jɛn moth gëkdɛ. Let's replace it with something. Ce̱tkɛ ŋɔm. Ŋɔm moth gëkdɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi dee naŋ kɛ jɛ kɛ it bi cu naŋ ce̱tkɛ mi te ŋɔm, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee wee table has a sharp edge. Table ce̱tkɛ tharbit kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r di lar muth gëkdɛ, mi dɔ̱ŋ muthɛ. He ruacɛ kɛ kui̱ dhol, dhol ɛmɔ, wut ɛmɔ, ɛ wä. She ruacɛ kɛ kui̱ nyal, nyamɔ, ciek ɛmɔ, ɛ wä. It ruacɛ kɛ mi ca ŋäc. Daa nyal, dee raa dhol, nɔ, dee raa jiath, dee raa ley, ɛn duɔ̱ɔ̱r, bi naŋ kɛ ŋu, bi naŋ kɛ it. He kɛ she kɛ it bikɛ ŋa̱c. Mɛn jɔak go̱rɛ bi understand gua̱th ɛmɛ. Ala does gua̱th ɛmɛni. Kä previous lesson, we talk about does, the present of does and when there's no does. Mi ruac kɔn kɛ ɣöö kɛ does, like, mi thilɛ does gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok English. Ala thilɛ lo̱c ca lɛl jɛ, he done, okay, he did his homework, that will be a past, you know. But when there's no does here, ala thilɛ jɛ. Okay, ala thilɛ jɛ. Bi homework ɛmɛnɛ dee tekɛ s. Okay. Ko dee tekɛ s kɔn lat nɔnɔ. The same thing gua̱th mi ca win, gua̱th mɛni, you know, she runs in the morning. La mi thilɛ does gua̱th mɛ ba run mɛ ba jɛ moc kɛ s gua̱th mɛni. Bi ŋa̱c nɔmɔ form lar dan in use kɛ English. It does not make sense. So ko ti does gua̱th mɛn tämɛ. So sense mɛ cɛ dee tekɛ s. Mi thilɛ does gua̱th mɛ dee s dee thin gua̱th mɛ kɛ senses. Ɛnɔnɔ, wee go̱o̱ri jɛn ɔ bi form lar ti bikɛ ŋa̱c kɔ bi thok mɛ bi ja practice ni caŋ. Mi ci practice, you are not learning anything. So break it and toli jɛ, you know. So bi mɛn da̱a̱n thin bi ŋa̱c. Mɛn go̱o̱rɛ bi ka̱n kä jɛ lesson ɛmɛ, ɔ bi ta̱a̱ da̱a̱n in kua sentence kua construct jɛ, kiɛ dop rien ta̱a̱ da̱a̱n lat kɛ jɛ. Ci kɔn ruac kɛ min cual kɛ is, he, she kɛ it. Ɛ kɛn the main point gua̱a̱th mɛ kä singular pronoun. Kiɛ tin ruac, kiɛ dop rien tin ruac kɛ kɛl, kiɛ kɛ ram kɛl. Ɛnɔ, banɛ nyɔk jɛ kä lesson dɔ̱diɛn, go̱r nɔ bi nyuani ti kɔ̱kiɛn, and do not forget to subscribe, kiɛ follow up. Ɛni bye bye. Bye.